Khai le, TDM Football News pan ci leuleu ni. Tua video ah pen Barcelona te transfer thu gen ni na. Barcelona in pen a beisa theihna ciang hi le pen Anthony Gordon Newcastle pan tua lei khin, tuna Al Hilal pana Portuguese te side back pa mah hin Joao Cancelo pen tua zong lei ding thukimna ngah khin. Amah pen a sa cho a contract kum cian lai cianga free tawh ngah lo ina, a tawpna ah Euro tan 10 tawh Al Hilal pana Barcelona ten lei ding thukimna ngah khin. Amah pen Barcelona tawh kum 2 contract bawl ding maw hi na, a sawt luai pa pen Barcelona ang tung ding. Tua khit ciangin ah, veilam ah Anthony Gordon ngah khin ahih cianga taklam ah kimawl ding pen a hian ding khawng zong a kimawl thei maw. Tua pen i Borussia Dortmund te Karim Adeyemi a cih pa maw hin, tua pa pen Germany te hi na. Tutung Germany le USA na zong pa kei le kilawm ngel ina, hi pa pen Borussia Dortmund a zong a hoih mawh lo ci ni na, Barcelona ina tan 22 plus tan 9 tua tawh lei ding a thukimna ngah hi na. Tua tan 9 pen a pu suh ci ci uh pen bang a, a hamsa gawp lo mah hi na, Dortmund te dinga olno taka ngah theih ding te pawl tawh thukimna ngah ci hi na. Hi pa pen a kum zong tam lo nai lo. Tua hi na kum 5, 2031 dong kum 5 sa cho. Tua bek tham lo a, hun khat ciang Barcelona ten hi pa Adeyemi pen a zuak kikna khat a nei leh a khot zahzah i za ah 35 tua pen Borussia Dortmund ten ngah ding. Tua cianga ama i Barcelona ten a leina pen tan 22 plus tan 9 a kigawm tam tan 31. Tua khit ciangin ah a zuak kik uh leh a ngah zah uh pan za 35 tua zong Borussia Dortmund te kiang pia ding cih. Tua tawh thukimna ngah ina tun pen Barcelona ina tawngpan ka sa tama nih ngah khin, Anthony Gordon tawh Adeyemi tawh, tua khit cianga side back ah Joao Cancelo tawh, tua teng ngah hi na. Barcelona ten pen taisin mu khawng zong kisam maw hi na, amau i taisin mu Ferran Torres, amau i taisin mu pi ci ni na Lewandowski pen Barcelona pan taikhia ta, tua khit ciangin ah a beisa kum a Manchester United pana a nga tawh a sap uh Marcus Rashford zong Barcelona ten sam kik nawn lo. Tua khit ciangin ah amau i neihsun tu laitak pen Ferran Torres in hi pa zong pen Barcelona ten zuak nuam. Amah bel Barcelona ut lai ahi hangin ah Barcelona ten zuak nuam hi na, amah pen PSG tawh zong personal agreement ngah khin ci khawng ina, PSG ten a lei ding hiam maw, tua zong personal agreement ngah khin ci dan. Tua cianga Barcelona ten bel Julian Alvarez a deih maw hi na, Alvarez deih. Tutung ka bah phala pen aman pen sisuan pia zo tak khol lo i cianga a zi hoih ngah lai khawng ci khat ahi mai dia hi. Tiku ten zong Alvarez pen zuak kik sawm pian ci hi na, ahi hang bel a zuak uh le zong tampi tak sa in cin Barcelona in ah a lei ding hiam ci khawng tawh lo, a dang taisin mu khawng Barcelona in a lei kul thei ding maw in. Tua bek tham lo a Queen le ah Frenkie de Jong te khawng zong a kha sum tam luai cianga Barcelona in ah hite pawl zong a diam le zuak khe nuam pian ci dan hi na. Tutung Barcelona in pen tua ciang transfer window ah thum lei khin. Anthony Gordon, tua ciang Karim Adeyemi, tua khit ciang Joao Cancelo, hi teng thum lei khin. Mailam ah Barcelona in ah kua teng lei lai ding, kua teng Barcelona ung tung lai ding cih zong en toto lai ni cih tawh Barcelona te transfer thu tua teng a gen hi ni le lungdam ei le.